Ég er frutan. Ok, koma. Þú keri bílum minn. Læki. Yeah, first try. Yeah. Er það ekki neitt búin að skeita sinni og brotna þér? Ég er ekki búin að, jú, einu sinni búin að fara upp á bretti og renna mig og meða mig geðvirkning. Hvað gerðist? Fekka mögulega bara öfnlösta drikki í heim og drikka bónless bara og reynda mér öllum. Snillt. Átt af því myndatökum bara, á, tjekki, hvað heiti, er góður rafa og það fyrir geðið bara hjólabrið. Epic fail, sko. Lamba getur sleikt í bílum. Já, ég var að steikja það með tíð. Jú, sem við sagði getur smá. Við sem bara, nei, býta þessi þegar að elda mér lamba steikt. Við erum svo ótrúlegt. Það er sért ekki, ég fá ekki 100 Ég er rúlega, sem bara, ég er bara að geta. Ég er bara ég, sko. Er ekki búin að skeita á manni, þeir eru bara 5-10 kíli. Já, það. Þessi, ég er bara fengið gott í ræktina, sko. Er það? Já. Ég var klart. Ég verð að, er það? Pýjur að lyfta meir en ég er hliðin á mér, það bara... Ég vil ekki vera hvítur og feitur. Þá er náttúrulega eitthvað að, sko. MC Gauti, veist þú hefur verið sko fyrirmynd sem forseti klámkynslaugurinnar. Hún elska þessum heldur allan tímann. Já. Þú veist, svona gera greið fyrir því, þú ert ekki eiginlega jónkett lengur, sko. Er ég ekki jónkett lengur? Sko, það er ótrúlega það. Ef að var ekki mjög svona há koll. Ég var að rappa í 8-9 ár, alltaf í hverju einasta blaði það stendur í efnilegur. Sér ég var 11 ára. On the way, maður. Það er alltaf að gera þetta. Var í bílíkjöslana á hafnabrýna. Ég held að það sé eiginlega eina sem við getum gert. Hvað að trykka á því taka? Fekir byggspenflip niður, tvær trykka. Já. Það er ekki ómikið brenna. Getur það alveg? Já. Þú Það fyrir niður, hey. Já. Hey. Mínus tveir. Það er henni komin. Ertu í Bertsenból? Já. Viltu ekki bara vera á Bertsenból? Það verða því að vera báða lappirnar, sko. Ég hef verið að segja þetta er Bernsen bólfinn, maður. Það er kannski líka bara bumban sem er þarna að skjóta sig nú. Sjá bara. Þetta er algjör plus 1, sko. Þannig að gefa okkur einhver fleiri tricks, eða? Það er hóri líf. Ha, þú voru ekki maður að sjá svo lengi, þú voru eiginlega að sanna það þess. Já. Oh, shit. Oh. Þú verður að klára þetta. Þú meira? Hvað viltu gera meira? Eitt svona auðvitað. Ég held að þetta sé búið að vera að stysta first try make-ið núna, sko. Illa sess. Gott fyrsta sess, eftir sem Já. Velkomin bara á því.